I'd like to speak to you on a question that I would like to answer. Why God allows troubles and problems? Why God allows troubles and problems? Open your Bibles to James chapter 1, verses 1 to 4. James chapter 1, 1 to 4. As you're opening your Bible, the topic implies that God allows trouble and problems. First, the topic implies that no Christian is exempt from troubles and problems. But the big question is, if God loves us, God cares for us, why would God allow troubles and problems? No parent would want his children to be suffering. But why, in God's mind and heart, would He allow His children to suffer troubles and problems? This is a question that everyone must raise and ponder upon. In James chapter 1, 1 to 4, it says in Ilocano, "Ni Santiago nga adipen ti Dios ken ni Apo Jesu-Cristo, kadagiti 12 a tribu a naiwarawara, kablaawandakayo. Kakabsatko, ibilangyo a rag-o amin no aglak-amkayo kadagiti nadumaduma a pakasuotan." Count it all joy. Idinto nga ammoyo a ti pannakasuot ti pammatiyo ket pataudenna ti anus. Ket patauden koma ti kinaanus ti aramid a naan-anay, tapno maan-anaykayo iti suamin nga awan ket ti aniaman a pagkuranganyo. The verse is very clear nga ni Apo Dios, ti purpose-na kadagitoy trials tayo is to build patience. Let us pray. Heavenly Father, thank you for our lesson. This is a timely lesson because many of us would like to have hope and would like to maintain the joy of the Lord, would like to serve enthusiastic and zealous and vibrant in the midst of troubles and problems. But humanly, we cannot help but be discouraged, to lose our heart, to grow weary, and to think of quitting when troubles mount. But it shouldn't be that way, because you have a purpose, a promise, and your presence is with us. So I pray that through this message, our minds will be enlightened and that we could face the troubles victoriously and serve you in spite of it. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Christians around the world are suffering troubles and problems. Likewise with the unbelievers. The word trouble means inconvenience or a source of difficulty. Inconvenience. We all want a convenient life. That's our natural desire. We all want everything happening the way we expect them to be. And we don't want things happening beyond our control. Because anything that happens beyond our control will surely affect us, will give stress and pressure. Trouble is also a source of difficulty. We want life the easy way. Who doesn't want the easy way? We want the easiest way to wash our clothes, the easiest way to cook our food, the easiest way to get from point A to point B. We want the easiest way in life. But that is not so, because in life, there are troubles. Now, I don't want you to just think nga kunatayo, parte lang ti biag deta. No, it's not just saying it's a part of life. There is something deeper when Christians suffer trouble. When Christians suffer trouble, they don't say it's just a part of life, but they say God has a purpose for it. When you say it's just a part of life, Then you just learn to live with it. Just learn how to endure it. Just learn how to suffer and live life with that suffering. So you just learn to build something that would endure those things. However, Christians do not just say when they have troubles, "It's just a part of life," because that's what everyone else say. "It's just a part of life." But what every Christian should learn when troubles and problems come is they should say, "God has a purpose for it." And so that's what we would like to learn this afternoon. The troubles is not just a part of life. The question is, what is God's reason? Why is God allowing these troubles and problems to come? I already told you, the Christian life is not trouble-free. Therefore, every Christian must be ready to face troubles. Kayatko nga makitayo, kakabsat, iti maysa nga aspeto iti panagserbi iti Apo. Now, because you are a part of the HBBC family and Ministries International, haantay laeng koma nga members who enjoy the blessings of being a member. But we should also be a member who is willing to suffer, to go with the sufferings that, you know, we as a church will face. Ti kayatko nga maawatanyo, Pastor, ania't puntom? Saankay laeng nga mairanud iti blessing ti kina-HBBC-yo. Mairamankay pay iti panagsagaba gapu ti kina-HBBC-yo. Ti kuna ni Apostol Pablo, "That I may know him," that is the blessing, "and the fellowship of his suffering." Ti pannakaam-ammo ken ni Apo Jesus, kunana, blessing, because adu ti inaramidna nga nakaim-imbag ti biagna, ti pannakaam-ammona ken Apo Jesus. But he's not just willing to learn to get the blessings of knowing him, but the fellowship of his suffering. So the Christian life is not trouble-free. The problems you face will either make or break you, defeat or develop you, depending on how you respond to them. So the issue is our response. They either become a stepping stone or a stumbling block. Mabalin nga pagbalinem ta problemam nga isu ti lapped ken rasonmo nga haanen nga agaktif, haanen nga makipartisipar, saanen a makigimong, ket mairamanen, iramramanmon ti panagserbi ti Apo gapu kadayta nga problema. You can make your problem a stepping stone, or you can turn your problem into, you can make your problem a stumbling block, or you can turn your problem into a stepping stone or a bridge in your life. Here is something I would like for you to realize, folks. Denggenyo iti nga naimbag. Dagidiay sitwasyon nga usaren ni Satanas nga mangigawid, manglapped, mangdupir, ken mangupay kenka, isu met laeng ti usaren ti Apo nga sitwasyon nga agbalin nga stepping stone ken bridge ken blessing iti panagbiagmo. In other words, Satan meant it for bad. God meant it for good. Ket no pinagbalinmo nga diay problema, isu't nakaupayam, isun ti gapuna nga dika makigimong, isun ti gapuna nga dikan ag-involve ti ministry, then, nagballigi diay goal ni Satanas kenka. Kayatmo kadi nga agballigi ti goal ni Satanas kenka? Uray ania't ibagam nga rason, kabsat, dayta nga talaga ti kinapudno. Because the problem is not the real problem. We know that we have an unseen enemy, and he uses situations, and God allows these troubles and problems to come to test us. Ket ni Satan ti goal na to harm you, to destroy you, to discourage you, to derail, to distract you. Ket once nga impalubosmo a kasdiay, then nagballigi ti goal ni Satanas kenka. But it shouldn't be that way. Dapat agballigi diay goal ti Dios kenka. Because whatever Satan meant it bad for you, God means it to be good for you. So therefore, we have to change the way we think from the negative aspect into this positive aspect. Isu daytoy i-share ko, ania kad ngamin ti goal ti Apo? Apay ngamin nga iyalaw ti Apo Daydiay ti dapat nga makitam. Saan la nga daydiay problema, haan la nga daydiay sitwasyon, haan la nga diay sarilim, haan la nga diay tao, dapat ti makitam, diay purpose iti Apo. Ta no makitam diay purpose ti Apo, ma-realize mo nga diay gayam nga pasamak, ket ana, stepping stone mo daydiay nga ag-grow. Bridge mo daydiay nga mangi-transport kenka kadayta agda mga level ti pammatim to a higher or to a different level of faith. Ket with that, you can count your problem joy. So, di kunana ti Bible, "Count it all joy." Datay met ngamin no dadduma, no adda problema tayo, no adda troubles tayo, ibilang tayo nga burden. Ibilang tayo nga stumbling block. Ibilang tayo nga pakaitekleban. Ibilang tayo nga hindrance. Oh, why? Because you fail to see God's purpose. Isu daytoy ti kayatko nga mayadal kadakayo ita. So when we react foolishly, foolishly, kunatayo ata, it's not the right way to do it. When we react foolishly, problems can indeed harm us. Problems cannot harm you until you allow it to harm you. Problems cannot discourage you until you allow it to discourage you. So it's a choice. But if we react properly in faith, if we react properly in faith, pag sinabing in faith, according to the Word of God, faith is belief. You have a strong belief and conviction iti Bible nga kuna ti Bible, kastoy ket kastoy. If you react properly in faith, detay problema nga kasla pakadadaelam, tay problema nga kasla mangpasakit kenka, agbalinto gayam nga blessing kenka. Because you tried to react in faith. So, dua nga banag ti dapat nga ma-realize yo kadaytoy nga message. Daydiay purpose ti Apo, ken daydiay decision mo nga agtalek kenkuana in faith, to react in faith. So, it's knowledge and wisdom. It's knowing God's purpose and learning how to wisely respond and react to your troubles. Knowledge, wisdom, then understanding. Deta ti kayattayo nga Kristiano. Now, let me then give you the reasons why God allows problems to come. There are four reasons from the Bible that I would like to show you today. Number one is a very important reason. God allows these troubles and problem to correct us. We all need corrections in life. Who does not need one? Nangruna, kakabsat, iti panagserbitayo ken ni Apo Dios. Ti biagtayo nga Kristiano. Sa usaping Christian life, ang Diyos ay merong layunin at plano sa atin. And there is a point where God wants to bring us from where we are kadaydiay nga point. Ket haannatayo maidanon ti Apo iti daydiay unless He will correct those wrong things in our life. So, kunana ti Psalms 119:71 to 72, kuna ni Salmista David, "It is good for me that I have been afflicted." Imbilangna daydiay affliction-na nga nagsayaatanna, that I might learn thy statutes. Kayatna nga sawen, diay problema iti nangisuro kenkuana nga agtulnog iti Apo. Naleksionan. Verse 72, "The law of thy mouth is better unto me than thousands of gold and silver." The affliction made him realize that the word of God and obeying God is more valuable than earthly possessions. Siguro, during that time, Psalmist David was very focused on earthly things, on material possession, on earning, saving, becoming rich, and, you know, having much money. Siguro daydiay ti focus iti biagna. Ket isut' nagbalin nga idol kenkuana. And God hates idolatry. And that is why God has to correct that. And God brought affliction into his life. Then he realized nga idiay affliction-na, kakabsat, awan kuenta ti gold, awan kuenta iti silver. There was something in his heart that longed for a deeper, more substantial thing, and that is God. Ket idiayna nga na-realize nga kunana, "Uray gayam adu ti sanikuak, no haannak nga agbibiag in accordance kadagiti sao ni Apo Dios, saannakto agbalin nga naragsak." So affliction taught him. God used it to correct him. Sometimes it takes a painful experience to make us change our ways and align our lives to God's will. Adu nga pammagbaga, pammagbaga, pammagbaga. O you would not listen, you would not heed, you would not pay attention. Then God allows these troubles so that matauhan tayo. There are basically three things that must be corrected in our lives. First of all, our disobedience. Ammo ti Apo, kakabsat, no aniada dagiti area ti biagtayo nga agdisdisobeytayo. Hankay man nga makitkita, hankay man nga mabambantayan, hanko man ammo, kakabsat, ngem ammo ni Apo Dios ti biagyo. Ammo ti Apo ti ar-aramidenyo. Ammo ti Apo no ag-obeykayo, ammo ti Apo no agdisdisobeykayo. And because God loves you, and are a part of HBBC, deti ti nakapimpintas nga issue ditoy eh. Kayatko nga i-connect detoy lesson iti kina-HBBC tayo. Kasi no awan HBBC, ania ti saysay di Christian life mo, di ba? Ti saysay ti Christian life ket di maging parte ka ti maysa nga church nga idiay ka nga agserbi ken idiay mo nga aramiden ti pagayatan ti Apo. Isu nga, hanko mabalin nga i-set aside iti topic iti kina-church member mo, kadeti topic iti problems and troubles ti biag. Your personal life is integrated to the church. So whatever you are going through is basically because you are a part of a church that God wants to use worldwide. So as a part of it, ti Apo kayatnaka nga i-train to become an asset into His ministry. So I hope maawatanyo diay. I cannot disconnect the HBBC church with your life as a Christian. Now, as a part of the church, kayat ti Apo, kakabsat, nga ma-train tayo ti obedience. Ta kasanonatayo nga maitalkan ken maaramid tayo dagiti ad-adu pay nga ipaaramid iti Apo no kadagiti babassit nga banag, nagrigat tayo nga ag-obey kenkuana. Nagtangken ti ulo tayo. Nagsueng tayo. So ti Apo, korekennaka. Haan laeng nga gapu ta natangken ta ulom. Ammo ti Apo nga tapno mausarna ta biagmo, dapat mabalbaliwan ti pusom nga disobedient wenno stubborn, natangken nga ulo. God has to break that. In the same way that a parent would discipline his children. Apay nga disiplinaam diay ubing? Apay nga korekem daydiay kinadisobedient na? Tapno laeng kadi masaktan? Tapno laeng kadi for the sake of correcting disobedience? No. You are more objective. Kayatmo nga ma-correct dagiti disobedience because dagitoy nga babassit nga banag will lead to worse. Diay bassit nga disobedience, i-lead na iti dakdakes. Ket no haanna ma-correct, kakabsat, narigatmonton nga baliaren. So, you know, ti punto na ngarud tatta, kakabsat, when there are troubles and problems in life, this should cause us to reflect and evaluate. Kunatay koma, "Panginoon, ito na yung message ni Pastor. May problem na nangyari, may trouble na nangyari. Una sa lahat, Lord, ano ba ang message mo sa akin dito?" Dati ngamin, kakabsat, ket hantay kayat nga kitaen diay daytoy nga aspect nga diay problem ken trouble, adda ikorkorek ti Apo kenka. Sobrang napaka-positive natin na ayaw nating tignan yung area na dapat makorek sa atin. Wag ho dapat tayo ganon. We should be that kind of Christian that when troubles and problems come, you come to God and say, "Lord, do you have a message for me? Is there something you would like for me to correct in my life?" Not only our disobedience, but secondly, our wrong priorities. In time, kakabsat, dumteng iti kanito nga adda dagiti hanna, anan, wrong priorities tayo iti panagbiag. Mas nga napatpateg ken iyun-unatayo. And God has to correct that. Not only our wrong priorities, but even our wrong motive. These three, okay? Dagiti nga tallo, kakabsat, ket dakkelda nga lapped iti panag-grow. So, you then realize nga haan nga diay problema iti lapped iti biagmo. Dagitoy tallo iti talaga nga laped iti biagmo, ket us-usaren ti Apo diay problema, tapno ma-identify mo daytoy nga tallo ket maikkatda. Dika diay problem agbalin a blessing. No ti panangkitam, ket God's way to correct your life. No haanmo makita nga diay problema ket way ti Apo nga mangkorek kenka, dua nga banag ti mapasamak. Namisam daydiay purpose ti Apo, ken haanmo nga makorek daydiay biagmo. So, the point being is, when problems come, you should view it as a part of God's correcting work in your life. God is not yet through with us. Hindi pa tapos ang Panginoon sa atin. So, dahil hindi pa siya tapos, marami at marami pang dapat niyang i-correct sa ating buhay. Let me ask you, do you always view your problem like that? Don't have to raise your hand. But sinno kadakayo, no adda dumteng nga problema iti biagna, daytoy ti maysa nga malagipyo, adda siguro kayat nga i-correct ti Apo kaniak. Honestly, humbly, do you acknowledge that? Kalimitan, mga kapatid, ayaw nating tignan yan. Kasi parang nakakahiyang isipin na yung problema mo, chine-chasten ka ng Panginoon. Meron tayong human nature na ganon. Nakakahiyang isipin na yung problema, may kino-correct ang Panginoon sa atin. Yung pong ganong pag-iisip ay hindi maganda. Yun po ang magdadala sa atin sa kapahamakan. Yun po ang maghahadlang ng pagpapala ng Diyos sa atin. So, again, when problems come, just like David, when problems come, ti dapat maysa nga identifyem nga rason na dayta nga problema, ket baka adda kayat ti Apo nga i-correct iti biagko. So that will lead you to pray, to open the Bible, to get your preaching notebooks, and come to God and say, "Lord, search me. Adda kadi kayatmo nga iparparipirip nga message kaniak? Adda kadi kayatmo nga makorek kaniak? Lord, you know my heart. I want to serve you. I want to be effective. I want to do more for your glory. I want to live a victorious life. And I know that you will have to correct these things in my life." So when you come to God in that humility, then God could be able to correct your life so your blessings become a blessing and not a burden to you. Number two, not only God allows troubles and problems to correct us, but number two, to humble us. To humble us. Now, daytoy humility, kakabsat, siguro, hantay makita, kakabsat, iti humility. Ngem kayatko nga maammoanyo nga once nga adda kenka daytoy, makitanto ti parabur ti Apo kenka. This is an intangible characteristic that will result in a tangible blessing. Humility. A Christian cannot live without it. As an example, the 2 Corinthians 12:7 to 12, it says there, "And lest I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh." That means that Paul knew he had a possibility to become proud of himself. Adda amin kadatayo dayta, kakabsat, nga possibility maging proud. Makaraman lat bassit, bumaknang lat bassit, agkaroon lat bassit, immangat lat bassit, nakaadal lat bassit, bassit-bassit, ngem anian nga naindaklan nga kinapangas ken kinapalangguad. And so, as Christians, we cannot be effective servants of the Lord. And we cannot be asset in the church if we have proud. Haannatay mausar ti Apo. So nga, kunana, "Lest I should be exalted above measure, because of the abundance of revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure." So, three ti makitayo nga figures dita wenno subject. God, Satan, and Paul. In-allow ni Apo Dios ni Satan nga i-afflict na ni Paul. Kasta met ta biagmo. Sika, ni Apo Dios, ni Satanas. Ipalubos ni Apo Dios ni Satanas nga i-oppress na ken i-afflict na ta biagmo. Ano daytoy thorn in the flesh? Ituloy tayo nga basaen. Verse number 8. For this thing, I besought the Lord thrice that it might depart from me. From the word thorn in itself, awan tao nga mayat nga diay siit nga nakasalugsog kenkuana ket idiay na latta. Gapu ta nasakit dayta. Whenever you move, you feel it. So a thorn in the flesh is something the devil afflicts you with, that whenever you do something for God, you feel the pain. And you go with the pain. And then verse 9, so kunana, "Ikkatem, Apo," but the Lord said, "Haannak kailangan," kunana. "My grace is sufficient for thee. My strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me." Kastoy dayta, kakabsat. Dagitoy troubles ken problem, feeling natin nga no agsakittayo, no adda dagiti problematayo iti panagbiag, kasla awan maaramidantayon nga para ti Apo. We feel limited. Ngem haan nga in-intend ti Apo. Denggenyo nga naimbag daytoy. When you're sick, when you have physical infirmities, when you are being persecuted, you are being affected emotionally because of it, you are being disturbed mentally because of these things, when there are necessities, kasi dagita ti in-mention na eh, infirmity, oppression, necessities. Adu nga pagkasapulan, ma-overwhelm tayo, ket ti feeling tayo, kakabsat, abus hantay kaya nga sanguen dagitoy nga agkagadagsen nga bambanag in our mind and our emotion. Adda pay ti panagserbi ti Apo. So feeling natin, ibbatan tayo ti panagserbi ti Apo, gapu ta daytoy pay lang, marigatan tayo nga mangsango. Now listen to me, that is not God's purpose. No apay nga iyalawna dagiti nga banag, is not to make you feel nga diay weak ka laeng. No. No di ket inted ti Apo dayta, listen to me now, inted ti Apo dagitoy nga problema babaen ken ni Satan tapno maaramidmo ti ministry. Kasla puzzle aya, kakabsat. Inikkannaka ti problema tapno makapagserbika kenkuana. Pinagsakitnaka tapno makapagserbika ti Apo. How could that be? Ti point na ngamin daytoy, kakabsat, kastoy. When you have necessities, when you have infirmities, when you have afflictions in life, humanly, you become overwhelmed. Ti effect na kenka dapat, humility. And say, you come to God, and, "Lord, how could I serve you? Ikkatem koma daytoy, Apo, ket nawayaak nga agserbi kenka, ngem, Apo, nagadu met dagitoy ni. Dagitoy nga saksakit, dagitoy nga obligasion, dagitoy nga pagkasapulan, dagitoy, Apo, nga parikut ken problema iti panagbiag. Kasano nga makapagserbiak kenka?" Kuna ti Apo, "Agisem, anakko, haanmo pagbalinen nga lapped dagita problema. Pagbalinem ida nga rason nga dumawat ti paraburko." Apay, kakabsat? Kasi kayat iti Apo nga daydiay panagserbitay kenkuana, haan nga according kadaydiay pigsatayo, no di ket according idiay paraburna. Like a Christian who is sick, a Christian who has many problems in life, ket maaramidna iti agserbi iti Apo. Nga didiay nga panagserbina iti Apo, ket gapu laeng ti parabur ken Apo Dios. So that at the end, God gets the glory and not you. So, ti purpose ti Apo kadeta nga problema is not to hinder you from serving Him. It is just to make you humble, to ask for His grace, tapno maaramidmo didiay tungkulinmo iti Apo, in spite of this thorn in the flesh, nga maaramidmo dayta gapu ti parabur iti Apo, ket tapno ti inka panagserbi, haan nga sika ti makita, no di ket diay parabur iti Apo kenka. Kasta nga talaga, kakabsat, iti Christian life. Haanna kayat iti Apo nga adda sinnoman kadatayo nga agmalaki gapu iti bukodna. No di ket no agmalakitayo man, ti lang mabalin ti nga dapat maipagmalaki, parabur ti Apo. Like, you know, kasano nga naaramidyo digitoy? Kasano nga naka-build kayo? Kasano digitoy? Makitada didiay ballaygi, kakabsat. Ngem ti mabalin ti nga mai-testimony, diay grace iti Apo. Number three, not only that, The troubles and problems in life will correct us, will humble us, eppesenna jay pride tayo. But number three, troubles and problems, God allows them to perfect us. To perfect us. Dagiti problema, kakabsat, when they are properly addressed, are great character builders. Character builders. Remember that God is more interested in our character than in our comfort. Dagiti annakmi ni Kate ken ni Catherine, patpaturogenmi ida, kakabsat, iti kayo. Dakami ken ni Misis Kutson. Ta narigat met nga agpayso no comfort lat marikna ti ubbing nga dida makarikna met iti pain ken rigat physically. Te, kung kunati ngarud nga agangkanayon, awan tao, manmanut tao, no addada man, awan ammok ngem manmanut tao nga na-build up iti kababalin nga naimbag kenkuana gapu ti nam-ay. Do you know anyone nga na-build up isuna gapu ti nam-ay? No. Kaaduan nga ma-build up, kakabsat, ken matenneb ket gapu iti rigat. The same way, tapno maaramatnata iti Apo, kakabsat, God has to allow these troubles and problems so that He can build in us a character, and that character is very essential to our success, and that is patience. Kayattayo amin, kakabsat, iti agballigi iti Christian life tayo. Ngem haantay nga agballigi ti Christian life tayo no haan a ma-build up iti patience. Mabalin nga ti dadduma kadakayo, hanyo makita ti pateg ti patience, ngem laglagipenyo nga ti likudan iti aniaman nga success, adda dayta, kakabsat, iti kinaanus. Diay binasa ti James chapter 1, verses 1 to 4, "A servant of God to the 12 tribes, count it all joy when you fall to diverse temptation." Kunana, pleasure, joy. Ibilang mo nga ragsak. "Knowing this, that the trying of your faith worketh patience." Di pannakasuotmo, pataudenna iti panagan-anus. Patience develops inner strength of character and help us to trust God more each time we use it. Patience is the capacity to accept or tolerate delay, trouble, or suffering without getting angry or upset. We can get angry, we can get upset. Mapunditayo, kakabsat, ket no kastatay nga kanayon, haannatay maaramat iti Apo. Ti kayat ti Apo, kakabsat a Kristiano, ket tay haan nga silaw, tay silaw nga haan nga nalaka nga mapundi. Tay silaw nga dapat, kakabsat, tuloy-tuloy latta isuna. And the only way nga tuloy-tuloytayo is through patience. Patience is the capacity to accept or tolerate delay. Siyempre, we want everything now. Or trouble, okay? Or suffering without getting angry or upset. Our world is full of upset people. Everywhere you go, people are angry. Yanta highway, drivers are angry. Yanta grocery, dagiti adda pila, angry people. Awan sa tao nga nagpungpungtoten, kakabsat. Awan sa lugar nga awan makitam nga tao nga nagpungpungtot. Uray sadino, adda latta, kakabsat, agpungpungtot. Hantay nga makan-anos. Well, there is a place for being angry when you get angry with what is wrong. But when it comes to serving the Lord, the Lord wants us to learn to be patient with delay, with troubles, and suffering. Why? Because ti patience, kakabsat, isu ti mang-perfect kadatayo. Deta ti goal iti Apo iti biagtayo. Patience is the ingredient that God wants for you to be qualified for greater things. Why did Job Apay nga ni Job, kakabsat, ket maibilang nga faithful iti imatang iti Apo because of his patience. What the worth of Job, listen to me. Ti worth ken value ni Job was not based on his wealth. His worth and value was based on his character of patience. Ta uray idi naawanen, kakabsat, didiay wealth na, nakitam nga rimmuar kenkuana didiay pudno nga worth ti biagna, which is his patience. Isu nga kunana diay Bible, "Look at the patience of Job." Ket kakabsat, ti Apo, kayatna nga masursurotay ti panaganus. Amen? Oh. Kasano nga masursurom ti panaganus ket preaching pay lang, alusiisenkan? Bayag, di man la malpasen. Patience. Last, number 4. God allows troubles and problems to test or examine us. To test or examine us. The Hebrew word translated as test in the Old Testament is bakan. And it means to examine, investigate, to prove, or scrutinize. Kasla ti arigna, kakabsat, daydiay maysa nga gold, testingem diay authenticity na, kakabsat. Isu nga, adda dagiti us-usarentayo nga acid wenno procedure nga mang-test no daydiay gold, no daydiay nga metal ket gold met laeng wenno stainless steel laeng. So, God uses troubles to test our authenticity. Ni Apo Dios, kakabsat, haanna kailangan ti matest because He is authentic. He is true with His promises. No ania't imbagana, aramidenna. Datayo ti dapat nga matest, kakabsat. Datayo ti dapat nga ma-reveal, mai-reveal. Ta baka we are okay on the outside, but not on the inside. So there must be examination, investigation, and proving, and scrutinizing. Ket kitaen ti Apo, kakabsat, no sika ket gold met laeng wenno tanso laeng. Ta baka adu dagiti Kristiano, kakabsat, nga ti commitment na ket when everything is going well. Dagiti members nga supportive ti pastor, no ay-ayonan ti pastor ida. Ngem no didiay aramiden ti pastor, ket saanton nga maisang-ayon idiay kayatda, ket babay, pastor. So, testingennaka met ti Apo, kakabsat. No talaga nga sika ket committed wenno faithful met laeng. There are teachers who try to make the exam extra difficult to fail their students. But others' teacher goal is to help their students succeed. Ti goal ti Apo kadatayo, pagsucceedennatayo. Ket numan pay, there are times we fail the test. At least, nai-reveal, kakabsat, nga nag-fail tayo, ket makita tayo diay dapat nga ma-improve iti biag tayo. Because all of us might have failed the test sometime. Mabalin a kunkunata idi, "Pastor, addak la tatallikudam. Uray kasano ti rigat, suportaanka." Ne? Immay lat problema, sika metten ti maysa nga makipagsarsarita ti pastor. You failed. But at least nakitam nga, oh, na-realize mo, kasdiayak gayam. And I hope you can change it. And from failure, you can rise up and change that, correct that, nga nakitam nga problema ti biag mo, and, you know, you can go and succeed as a Christian. Apay nga kasapulan tayo ti matest, kakabsat? Why? Because the Bible says that the heart is deceitful. Ti puso manglimlimo. Ti Apo kayatna nga makita, kakabsat, nga genuine diay puso tayo. Ammo met ketdi ni Apo Dios. Ngem ti benefit daytoy nga panangtest, ket saan nga kenkuana no di ket sika ken siak. Makita tayo, kakabsat, no ania't hangganan daydiay puso tayo. You know? So, God test Abraham. Okay? Not because the Lord did not know the heart of Abraham, but He wanted Abraham to see how deep he would be willing to follow God. Kayat ti Apo nga makita no kasano't kauneg ti commitment tayo, kakabsat. Ta adu ngamin ti Kristiano nga, Kristiano la nga makuna, makigimgimong la nga makuna, ngem awan ti nauneg nga commitment na. You know? So before the Lord can actually bring us to our promised land, nga kas daytoy Israelites, nagalisto koma, kakabsat, nga mapanda lattan diay promised land, ta adda ti shortcut. Did you know that? From Egypt, adda shortcut da nga mapan diay promised land. Ngem no apay nga impan pay lang ti Apo ida diay wilderness. Okay? Mabalinnak met nga itag-ay ti Apo, usaren iti Apo, ngem apay nga ipalasatnaka pay lang, kakabsat, ti wilderness? Kasi ipakitana nga adda pay la immaturities kenka. Ipakitana nga adda pay la kinaubing-ubingtayo. Ipakitana nga medyo nakapsut pay la ti pammatitayo. Ket no adda humility tayo, kakabsat, ket makitatayo nga, ne, nagpangit daydiay nga reaction ko diay problema. Ne, nag-immature metten daydiay nga panangtake ko daydiay nga problema. Ket mabalbaliwanka ket agmature ka, di ka kasla ken ni Joshua ken Caleb, nakastrek daydiay promised land. Ngem no agtalinaedka nga kasla dagiti natangken ulona nga Israelites, ket upon realizing nga stubborn ka, hard-headed ka, stiff-necked, kuna ti Apo kadakuada, ket dida pay la agbalbaliw, kumarkaroda latta, kakabsat, di ket haan impalubos ida nga nakastreken ti promised land. That's the same way in the HBBC. Ti HBBC, ti ministry, isu't promised land tayo. Ditoy nga agub-ubbog ti parabur ti Apo. Ta God has intended His grace to abound in His work. And we are the workers in God's vineyard. Ket ti biagtayo iti instrument nga ag-abound iti parabur ti Apo para ti ministry. The ministry is the promised land. But how could we fulfill the ministry? How could we experience the abounding grace of God in the promised land no haantay nga makita, ma-identify dagiti nga banag? So God puts us in a test, the acid test, to reveal our immaturities, to reveal our lack of understanding, to reveal our lack of faith, to reveal our lack of knowledge, and thus, daydiay kurang kadatayo, i-perfect iti Apo. Ma-correct daydiay wrong, no la ketdi adda humility ti pusotayo. The four reasons why God would test us. Once nga nakitatayo daydiay, then the problem will truly become a blessing to us. Mabalin nga kunam kaniak, "Pastor, kasano ngaruden no na-failak idiay test?" Okay? Napintas a saludsod daydiay. "Kasano no na-failak idiay test, Pastor?" Well, I would like for you to know that God is a God of second chances. Agpakumbabaka laeng kenkuana. Kasla daytoy diay teacher nga willing agpa-remedial, kakabsat. Nga kunana, "Hey, awan pulos nakapasa kadakayo, ag-remedial exam kayo. I'm giving you another chance to pass the exam." So, di kad sika, dagiti wrong mo idi, mai-correct mon. Nalakam pay ketdi nga tandaananen. Kasi diay wrong mo, nai-correct mo. So, di ag-exam kan, no failure ka idi, ay ket nasobraan pay ti 1 to 100, 120 ti naalamon. At nakalalaing ka ngaruden. So, kakabsat, no nakitatayo nga adda dagiti immaturities ti biagtayo, a ket kunatayo, "Apo, pakawanennak." Agkatawaka, no ma-realize mo daytoy Bible, agisemka ket kunam, "Ania ket a kina-immature ti panunotko." So, tulongannak, Apo, nga ag-mature. Amen? Rise up when you fall. Now, how can you pass the test? "Pastor, kasano nga ma-pass ko ti test?" Three things before I close. Number one, realize that your state in life is temporal. Dayta agdama nga sagsagabaem, problemam ti panagbiag, temporario laeng. Number two, recognize God's sovereignty. God is in control, ket kaya ti Apo nga solbaren dayta nga problema. There is nothing impossible with God. In His sovereignty, walang mahirap sa Kanya. But also, in His sovereignty, He is in control of the situation. Kasla ni Jesus Christ, nakaturog iti daydiay boat, immay iti bagyo, the disciples were afraid, but they forgot that the situation was temporary and the situation is under God's control. So they began to panic. And that's what happened to us. We began to panic when we do not realize that God is sovereign. And number three, resolve to love and trust God unconditionally. Dapat kunam, "Apo Dios, Haanko man nga maawatan pay lang amin ti problemak. Haanko man makita ti pannakasolbarna dagitoy nga parikut iti biagko. Ngem ammok nga kontroladom, ket agpakumbabaak kenka, adda purpose mo daytoy, mabalin nga adda kayatmo nga i-correct ti biagko, mabalin nga adda kayatmo nga ikkaten ti biagko, but I will trust you. I'll just keep on going on. I'll just hold on to you. I'll just keep serving you, Lord. And I know you will see me through. Amen? Dayta, kakabsat, iti teaching iti Bible. Apay nga ipalubos ni Apo Dios dagiti troubles ken problems iti biagtayo. And I hope that through this tree, we could pass the test. And if we have failed the test, let us rise up, humble ourselves before God, and allow Him to fix our life. He's not yet through. Haan pay nalpas ti Dios ti biagtayo. Amen? So, adu pay ti kayat ti Apo nga ipaaramid kadatayo, kakabsat. Okay? Heavenly Father, thank you so much for this afternoon. Thank you for our message. Thank you, dear God, ta timely daytoy kadakami amin. Haanko man ammo ti biag, kasasaad, parikut, problema dagiti kakabsat. So that mangibakbaklay on their own, ngem tulongam nga ma-realize da, Apo. Haanda nga, they are not alone on this. Is you are with them. And that help them to realize the knowledge of knowing your purpose, and that wisely they could respond to these problems properly with understanding. Thank you, Lord. Continue to comfort and encourage in every one of us. In Jesus' name we pray. Amen and amen.